Wedi bod yn gwneud jamborees yn yr ardal yma ers 6 blynedd, sydd chydig bach yn wahanol i lefydd eraill yng Nghymru, oherwydd wy'n defnyddio jamborees a chaneuon ar gyfer y cyfnod sylfaen erbyn hyn, ar gyfer y babanod fel o'n nhw, sy'n golygu bod y plant yn cael y dechreuad cywir, ac falle to'r peth cyntaf maen nhw'n wneud yn y Gymraeg, maen nhw'n joio. Mae jamborees yn llawn hwyl a sbri, a na beth sy'n eisiau yw parhau gyda hwnna. Wy'n gwybod bod pawb yn y Fenter yn gobeithio parhau gyda'r gwaith yna wrth iddyn nhw fynd i top yr ysgol gynradd ac wrth gwrs yn yr ysgol uwchradd a defnyddio'r Gymraeg yn naturiol. A eisiau cnywyllun o blant a phobl ifanc i wneud hynny, ac i beidio teimlo bod fe'n jyst yn iaith addysg, bod fe'n iaith fyw. Mae sôn am sioeau yn ardal Rydaman. Yn Rydaman dechreuais i mewn ffordd. Tua 10 mlynedd yn ôl, ges i alwad i ddod i'n i'r pantomaim cyntaf. Dwi'n meddwl taw Martin Edi a'r Trysor Coll oedd enw'r panto yn y theatr yn Rydaman. Felly mae cysylltiad agos gen i a pherfformio yma. Ag oherwydd y Gymraeg hefyd. Dwi'n jyst yn teimlo bod yr ardal yn naturiol Gymreig, a jyst eisiau'r hyder ar bobl i ddefnyddio'r Gymraeg ac i siarad yn y siop neu ar y stryd. Ond bob man wy'n mynd, mae yna groeso mawr yma o hyd, wrth y modd yn dod lawr i'r ardal, a gret bod Menter Bro Efor yn parhau gyda'r gwaith pwysig yna. Tîm merched Rydaman i ni, dal 14, tîm newydd sbon o haf diwetha, newydd dechrau i ni. A mae pethau'n mynd yn dda. Lot o ferchen dod o ysgol Dyffryn Aman, a mae'n ddoen dod o Tregeeb, a mor belled i diwar yn dda iawn, so mae pethau'n edrych yn dda jyst i'r tîm. Mae gyda ni sgwad o 13. Mae 8 nhw wedi bod dy fi o'r dechrau, pan nhw'n 6-7 mlynedd oed, dath o drwyddo dy fi. Ond mae 5 newydd yna, maen nhw'n dod o'r Dyffryn Aman a Tregeeb a newydd sbon i'r gêm, so maen nhw'n dysgu'n gloi. Ni rhan o gyngrau'r Gorllewin Cymru. Ar hyn o bryd mae tîmau lleol, Tawe, fel ni, Agos Felen, Cyfyrddin yn y gyngrair. A mae'n gret. A ni'n cwrdd â bob dydd Sul a 11, cartre a bant, a ni'n dod i gael ffrindiau newydd. A mae safon yn dda iawn. Dechreuodd yr adran yn Penrhyd rhyw 35 mlynedd yn ôl, cyn yn amser i gyda llaw. Jennifer Maloney oedd wrthi pryd hynny pan oedd ei phlant ei hunan yn blant bach iawn, a wy'n gwybod oedd hi'n awyddus iawn bryd hynny i gael cyfle iddi phlant hi hunan i gymdeithasu yn y Gymraeg a cael ychydig o ddiwylliant Cymreig yn yr ardal hefyd. Ers hynny, mae'r adran wedi ffynnu dros y blynyddoedd. Wy'n credu erbyn hyn i ni'n edrych ar y nifer fwyaf o blant sydd wedi bod gyda ni yn amrywio rhyw 4-5 blwydd oed, ac erbyn hyn i ni wedi cyrraedd oedran aelwyd hefyd. Mae'r plant yn amlwg yn cael cyfle i gymdeithasu, a mae hwnna yn agwedd bwysig iawn o'r gwaith fan hyn yn Penrhyd. I ni yn teimlo hefyd mae'n rhoi hwb mawr i Gymreigtod yr ardal, achos bod lot o'r plant yn enwedig yr ifanca mynd i ysgolion Cymraeg yr ardal, ysgol Gymraeg yn Rydaman arbennig, mae'n rhoi rhywbeth lot fwy i nhw i allu ddod a cymdeithasu tu fas i'r ysgol yn y Gymraeg. Felly wrth dod i adran Penrhyd, mae'n gyfle gwych nid yn unig i wneud ffrindiau, ond bod nhw'n cymdeithasu mor naturiol yn y Gymraeg. Mae'n rhywbeth sy'n dod yn eilatur i nhw. Maen nhw'n wneud heb feddwl, oherwydd dyna iaith yr aelwyd, dyna iaith yr adran, a beth ni'n gweld wedyn ni wrth gwrs mae'n ymestyn mas wedyn at y teuluoedd, oherwydd mae criw rieni gyda ni bellach sydd wedi ymestyn yr holl beth, a mae rhieni'n cymdeithasu, a dyna yw Penrhyd bellach, rhywbeth mawr teuluol yw e. A fi wedi dod yma yn gyntaf fel rieni achos wedi dod y plant yma. A oedd e'n mor bwysig fan hyn, achos mae'r mor support pethau yma am teulu. A wedyn ni wedi mynd mlaen wedyn ni volunteer yma. Ond ni wedi cael lottery funding i'r gael sensory room fan hyn yn Ebrill, fi credu. So mae'r plant dod yma sydd felly wedi colli y golwg neu'r problemau dysgu, a maen nhw'n gallu iwso'r ystafell wedyn ni, achos mae hwnna pethau dod arno, a maen nhw'n gallu fel chill-out room efo hefyd.
Ni mor hapus yma, achos mae stafell yma yr unig un yn y sir. Dechreuodd y sgîm gyda plant Tawe, oedd eisiau'r canolfan fel hyn yn yr cymuned. Mae teulu dod yma a gael rhywle i chwarae, gael spryd y plentyn. Maen nhw'n gael trips fan hyn, a maen nhw'n gael bwyd i bethau, maen nhw'n gael lot o cwrses hefyd i gweud fel parenting courses, ac mae'r rhieni gael instruction i'r mynd nôl i coleg fel psychology a sociology, pethau fel yna. So maen nhw'n gael confidence boost really. Wel, beth sy'n mynd mlaen mae heddi, ni fi'n Nadolig, mae Mentrau bod yn erbyn wedi trefnu. Mae nifer o bethau mlaen yma dyn ni. Mae band pres wedi Aman wedi wario yma bore yma, adran Penrhyd. Mae plant ar hyn o bryd mewn res i weld Sion Corn. Mae stondinwyr o bob math yma, ond prif pwrpas y diwrnod yw i greu digwyddiad hollol trwy gyfrwng Gymraeg yn ardal Rydaman, a mae awyrgylch hyfryd mae heddi. Felly mae heddi wedi bod yn llwyddiannus iawn dros ben, a mae wedi hybu'r Gymraeg yn yr ardal. A mae math hyn o ddigwyddiad yn hyfryd i gael teuluoedd mas gyda'i gilydd. A wrth gwrs, adeg hyn o'r flwyddyn, mae'n hyfryd i weld cymaint o bobl wedi troi lan.